Чуртас пір орында турбинча, наадаң наа технологиялар тузаланысха киріліп одырчалар. Хакасия хазна телерадиокомпаниязы ідӧк туснаң тиңе парарға кӱстенче. Ол республикада иң пурун наа оңдайларға кірібіскен. Пӱӱн тізең пастағы мультиплексті кнопка пазып пайрам кибірлі тоғындырыбысты. Мындағ танығлығ киректі республика пазы Виктор Земин, ГТРК-ның устағҷызы Лариса Михайлова-Ефименко паза РТПЦ-ның пастығы Николай Гребенщиков араласханнар. Аймах кӧзідіглерні, хабарларны республикадағы чонға читіріп, теле-, радио палғалысханы айғасча. Ол федеральнай программа хоостыра 2011 чылдаң сығара пу кӱнге читіре 88 станция пӱдір салған. Амды оларны пастыра республиканың ыраххы паза кічіг аалларына даа хакас кӧзідіглері чит сыхты паза мынаң ары даа читер. ГТРК Хакасияның программазын кӧп аалларда кӧрерлер. Но программа читіре ещё толдырылғалах, тоғыс мынаң андар парар. Ол телевизионный станциялар пӱдірербіс. Но анзы кӧрерлер, килчеткен чылда пілдістіг полар, хайди піс мынаң андар чуртирбыс. Саннығ телевидение кӧп программаны тикке паза чахсы качестволығ кӧрерге оңдай пирче. Я предлагаю отметить технически.